Швыхъвлапын бзита арат адакъикъаква йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Уыхъвлапын бзита хӏреспублика анатраква джвыквхӏцӏахитӏ. Сынчӏва абаза уысагӏв, ашвагӏаныршагӏв, ажурналист, зыхьыз бергьльу хӏыгӏвычӏвгӏвыс Цекъва Пасарби сквшышвкӏ йхъыцӏуашын. Арат адакъикъаква швызпшуа анатрагьи ауи йыршӏыйара йазынахӏырхитӏ. Уахьчӏва студия дгӏахӏрайгватӏ Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму ажурналист, ауагӏа руысагӏв Аджьбакь Хӏаджьисмель. Хӏаджьисмель, уыхъвлапын бзита, швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва хӏстудия апны уыгӏбарныс. Хӏаджьисмель, уахьчӏва хӏайчважвара ззынарху Цекъва Пасарби йакӏвпӏта, ауи йыршӏыйара угӏаквчважварныс тшузынахӏырхитӏ. Швыхъвлапын бзита, Аллахӏ дбзыразхатӏ, Альбина. Швабыжта магӏны ду зму уыс хӏаквчважвуштӏ уахьчӏва. Магӏны ду зму уыс ансхӏвара асхъан хӏыжвлара рыхъазла Пасарби йсквшышв. Ауи хӏреспублика сквшышвгьи йаргьи йаквшван араса. Агӏвбагьи, сидрума, араса гӏаншара пшдзата сынчӏва хӏреспублика ауагӏахъаква рпылтӏ. Пасарби йыхъазла йакӏвшатӏ, ауи йгвы ашвтхуаз зымгӏвагьи. Ауахь Абаза-Хӏабла аквтанай апхьарта апны ауи йзынархата йыззара пшдза, йыззара ду. Пасарби йыхьыз ахъхӏвалата йакӏвшатӏ араъа хӏреспублика библиотека апны ахъмаштылра хъвлапны хӏва йахьырцӏан, ауаъагьи араса йыззара пшдза, йыззара ду акӏвшатӏ. Йгӏачважваз зымгӏва, са йджьасщаз ауи акӏвпӏ, араъа республика библиотека апны йакӏвшаз айззара салан, саргьи ажваквакӏ гӏасхӏватӏ ауаъа. Ауаса йгӏачважваз зымгӏва азаджв йхӏваз азаджв йхӏваз йаквымшвауата акӏвпӏ. Дасузлакӏгьи Пасарби йыхъазла йырхӏвушыз рымата йнанагтӏ ауи абиблиотека апны. Ауи майрата йгӏаугвынгӏвитӏ. Йаухӏварыквын, Цекъва Пасарби Квчыкв йпа хӏхӏвапӏ араса, уахьчӏва ауаса хӏанйыквчважвауазара. Ауи хӏреспублика данабгаз асхъан хӏобласть апны дзымдыруаз дгьаъамзарыз, Аллахӏ йдырпӏта. Йаргьи йаман гвып йпхьадза дызланагалакӏгьи ауи агвып йрыпшдзун. Зымгӏвагьи йара йахьыла йгӏапшуан. Ауи агвып араса драхӏбазшва дцунта, ауи йажва йазпшуа йалачӏван зымгӏвагьи. Йара ажва зитуаз закӏ йхӏвун. Йанакӏвызлакӏгьи ауи акӏвын, ауи зымгӏвагьи йджьарщун. Ауи йара щта йбзазара йара ауаса йакӏвшатӏ. Айсра апхъала, сидрума, йгӏаджвыквылтӏ ауи йыршӏыйара тшгӏанарыкӏапӏ. Айсра апхъала араъа педучилище дапхьауата йапхъахуз ауыса ауаъа йгӏвытӏ. Йапхъахуз ауыса зысхӏвауа ауи атакӏран, ауи Пушкин йуыса «Зимний вечер» хӏва йызпхьауа ауи абаза бызшвала йатайкӏын, ауыла йгӏаджвыквылтӏ. Йыхьыз щта ауи йыршӏыйара зыхьыз йапщылу Пушкин йыхьыз йапщылапӏ хӏхӏварыквын хӏгьгӏващушым. Ауаса Пасарби йара, сидрума, йхатӏ йымата, йара йнархара йымата ауи алитература дгӏалалтӏ, сидрума, абаза музыка культура дгӏалалтӏ ауи. Ауи хӏатырла Пасарби ймагӏну анхӏхӏвауа асхъан йхӏхъраштылра гьатахъым арат ажваква. Ауи дыгӏвгӏвын, ауи дуысагӏвын, ауи датакӏыгӏвын, ауи, сидрума, абаза ашваква дыргӏвуун хӏхӏвара атахъыпӏ. Азджьакӏ йырхӏвитӏта, щта Пасарби йакӏвпӏ йара абаза ашваква, ашвахӏварагьи хъагьи ащата йщтӏазцӏаз, агьийыз, ауаса йырхӏвитӏ азджьакӏ. Азджьакӏ ауи дукӏ гьацыркӏвам, анатгьи аратгьи йырхӏвауа тамампӏ. Йаухӏварыквын, айсра апхъалагьи Пасарби, сидрума, йапхъалагьи абазаква ашва рхӏвун. Ауи шахӏат бзи азгӏайгитӏ араъа Пасарби йсквшышв ахьызла йгӏацӏцӏыз «Дуней» хӏва йызхьзу азкӏкӏра апны хӏара хӏапхьахьа хӏлитературадырыгӏв Чкӏала Пётр йапхъажва апны. Йара ауи азкӏкӏра абар араъа хӏпахь йщтӏапӏ, «Дуней» хӏва йахьызпӏ ауи. Швабыжта гвыбзыгъата йаныргӏалта йгӏвыпӏ, йадыркӏылтӏ ауи гӏвыджь. Йара Чкӏала Пётри Чкӏала Георгийи. Ауыгьи, сидрума, ауи йсквшышв ахъазла гӏаншара пшдзата ауи йацгӏаншатӏ ауи. Ауыгьи хӏхъхӏраштылра гьатахъым. Ауи Пётр йапхъажва апны йгӏайхӏвитӏ ауаъа. Ажва хӏатырла швапхакӏ гӏайгитӏ ауи ара апхъажва апны. Хашба Арсений хӏва апсуа апхьахьакӏ даъан, ауи абазаква хӏпны асквш 1920-гӏан дгӏайын даъан. Абазаква шбзазауа, ауат гӏвыра рыртра шатахъу агьиуа, ауат ауысква рцӏыхъва тагылата дгӏайын Хъвжвы даъан. Хъвжвы Заурым Баталби хӏва даъан, ауи йунагӏва апны абазаква гӏайззатӏ, сидрума, ауи хӏобласть йтабзазуз абазаква кыт йпхьадза йауата гвыпкӏ ауаъа йаъан. Ауи апны абазаква ашваквагьи рхӏвун, къвабызгьи йасуан, йгӏахӏвуан, йкӏвашун, йырзычпуз зымгӏва ауи Арсений йдырбатӏ ауи асхъан. Ауи асхъан ашва йхӏватӏ, ажва хӏатырла, Дарыкъвакт йауаз ахъацӏа гвыбзыгъа Хӏацӏыкъва Адам. Ауи йара акӏарагьи йалайцӏун, ауаса йалайцӏуз ауысаква ашвата йчпун зынла. Йара Хъвжвы дауата ауаъа адзынра гӏадыруата хъацӏакӏ, ауыгьи швабыжта араса шва пшдзакӏ гӏайхӏватӏ. Ауи ашва анихӏвуз асхъан апхӏвысква ахъышвква, ашвква агьиква йкӏылагылата йчӏвыуа йыззыргӏвуан, ауи ауагӏа ргвы йадсылуанта ауи йхӏвуз ашва. Ауи апны ашва гӏархӏватӏ, йапхъахауата ауи ахьызгьи, сидрума, ашвъаква йырнылзапӏ, Аллахӏ йдырпӏта. Йынджьыгьчкӏвын, Йынджьыгь-Локт рхӏвун ауи асхъан йауаз алыгажвква, Кын-йпхӏа Минат йылзынархаз ауи агъыбзагьи рхӏватӏ, сидрума, акӏыжкӏыжквагьи йрыхътӏ, ауасамцара. Ауыгьи гӏанарбитӏ, йхӏватӏ ауи Чкӏала Пётр, Пасарби йапхъалагьи абазаква ашва шырхӏвуз. Ауаса ауат йырхӏвуз ашваква агӏвтексткӏ ракӏвмызтын, ауи апхьахьа Генка ашвъабгъьа йаницӏата йыцигаз, уадыргӏвана йархив йалата йгӏацӏырщтхыз ауат агӏвуысакӏ ракӏвмызтын, датша закӏгьи йгьгӏащаквымхатӏ ауат. Нотагьи йгьырзымгӏвуазтӏ щта, ашваква рмакъымквагьи ауаса щтӏата азаман йацагитӏ, йхӏвитӏ ауи. Но уадыргӏвана щта айсрагьи акӏвшатӏ, айсра амщтахьгьи Пасарбигьи щта ауи ауыс дгӏацӏагылтӏ. Пасарби шӏыц-шӏыц ауи ауыс гӏаджвыквицӏахызшва акӏвпӏ дшаъу. Йаргьи джыпхакӏ йтайыргылзапӏ. Йаргьи щта закӏ араса нархаракӏ айтатӏ, багъьата, сидрума, ауи йгӏаджвыквицӏахын, ацӏыхъва ауимщтхуата, ахъагьи йымата, йызхӏваз йынахйа. Ауи багъьата-багъьата йырцауа-йырцауамца, йаргьи йыщтагӏайхта зымгӏва йырдыруа акомпозиторква Гваджьаргӏа, сидрума, абарагьи Зауыр йакӏвызтынгьи, Галина лакӏвызтынгьи, уацӏыхъван Иуан Муса йакӏвызтынгьи, абазинка йгӏандыршаз ашваква ракӏвызтынгьи, ашва гӏанзыршузгьи гӏаншатӏ, ауат зхӏвушызгьи гӏаншатӏ. Пасарби ауат рпны ахъа дгылан ухӏварыквын хӏгьгӏващушым. Ауи хӏатырла ауи Цекъва Пасарби Квчыкв-йпа абаза ашваква дыргӏвоупӏ ухӏварыквын угьгӏващум. Ауи сзырхӏвауа йара Иуан Муса рыцхӏа данабгаз зны хӏайчважваракӏ апны йхӏватӏ. Хӏара, йхӏватӏ, абазаква хӏмузыка культура апны, йхӏватӏ, Цекъва Пасарби патриархта дхӏымапӏ, йхӏватӏ. Йара ауаса решата ауаса йхӏватӏ. Йара ауыгьи гӏанарбитӏ Пасарби, сидрума, йгыларта шбагъьаз, йара йнархара шйымаз, алитература, сидрума, проза йахъазымкӏва, ауысара йахъазымкӏва, ауи ашваква ргӏаныршара апынгьи зджьара йгӏанымхауата йалацӏара шдуз. Ауат атакӏраква рпынгьи ауи, сидрума, араса ахъа йгӏазрыкӏапыз атакӏраква ауыгьи дрылан. Ауи зысхӏвауа, тӏакӏв зынла ауи хӏазымцахра ахъазла зын йсхӏвапӏ атакӏра уыс. Йапхъахуз абаза роман абаза бызшвала, сидрума, знапӏы адсылта йгӏаншаз Цекъва Пасарби йакӏвпӏ. Йара дгьавторымызтӏ, ауи йара гьйакӏвым йызгӏвыз. Йызгӏвыз Вадим Кожевников йакӏвпӏ. «Йбзу адзы», «Живая вода». Ауи араса жвпӏа дукӏ акӏвын, Аллахӏ йакӏвпӏ йдуу, араса книга дукӏ. Йапхъахауата абазала йгӏвыта, ауи акнига тӏашв ду абазаква йырнапӏыцӏазцӏаз, йапхъахауа роман абазаква йырнапӏыцӏазцӏаз йара Басарби рыцхӏа йакӏвпӏ. Ауыгьи хӏхъаштылра гьатахъым. Йауухӏварыквын, ауи Цекъва Пасарби йатакӏра йахъымсзарквын абаза литература, йара йгьщаквымгылуашзарызтӏ, Аллахӏ йдырпӏта. Йауухӏварыквын, ауи щаквгылра ахъазла абаза литература ауи атакӏрагьи йахъысра атахъын. Са сгӏайшӏыцта аредакция апны сангӏай, сидырума, йапхъахауата Цекъва Пасарби съайабадарыз ауаъа днашылын аредакция сгӏайшӏыцта. Сызлайдыруаз сгӏвыраква, суысаква агазет йгӏаншвалуаз, ауатла сидыруан. Тӏакӏв пхата дрыквчважватӏ ауат агӏвыраква. Сара сыхъазлагьи ауи йажва швабыжта араса йыргвышхвага дуун ауи. Ауи ахӏатырла йсхӏвапӏ сара, Пасарби ауи апшу ажва гвапа щардагӏвы йырзыгӏайаутӏ, щардагӏвы йыргвышхватӏ, щардагӏвы алитература йгӏадйыргылтӏ, щардагӏвы, сидырума, абаза ажва бзи йдйырбатӏ. Ауи ахъатала ауи йхазгьи йхӏраштылра гьатахъым, йгӏвыз, йхаз анахьанат ауысква йрыццауата. Ауыгьи уыс дупӏ швабыжта. Йара Цекъва Пасарби абар щарда зджьара йыхьыз анхӏвауа дапхъан хӏвитӏ, гьама ауи алитературагьи йанщаквгылуаз азаман йара йкъару алайцӏатӏ. Рыцӏа чкӏвынта абар уара йухӏвитӏ, ауи сгӏайшӏыцтӏ ухӏватӏ, швапха йчпатӏ, гьама йгӏадзынгылуа, йгӏацӏасуа ауысагӏвчва, алитература тшадызкӏылуаш, йызшӏыпшуаш шрымазлуш апш, ауыгьи магӏны ду амазапӏ. Йамапӏ, ажва гьалам. Ауи апш аъамзарквын хӏлитература апхъала йгьнамскӏьарызтӏ йара. Йхӏынасыпын хӏа ауат йрапшу ахӏбачва абазаква йхӏыман, Цекъва Пасарби, Джыр Хӏамид, ауасамцара Тобыль Тулистан, ауат зымгӏва рыхьызква йухӏва йауаштӏ, Джьгватан Къали рыцхӏа, зымгӏва ауат уыс ду швабыжта йырхатӏ хӏуагӏа рыхъазла. Пасарби йакӏвпӏта уахьчӏва хӏызквчважвауа, ауи тӏакӏв араъа тшыткӏ гӏасхӏватӏ, арадиогьи дынхатӏ ауи, агазет апынгьи дынхатӏ ауи, апхьарта апынгьи дынхатӏ ауи, щарда зджьара уыс йхатӏ. Арадио апны, сидырума, йара ауи агвып, арадио йынхауа агвып ауи дхӏылахымзтӏ хӏва йара. Ауаса йара, сидырума, йхата, йчпата, ауи йтынха йгӏанижьыз ауаъа йаъаркӏвапӏ арадио апны. Цекъва Пасарби арадио апны йтынха йгьмачӏым, тынха пшдзапӏ ауи, узшӏыпшуаш тынхапӏ, йурыдзра атахъым тынхапӏ. Ауаъа зны арадио анхагӏвчва хӏфонд Цекъва Пасарби йчӏвыта йхӏыму тӏакӏв йгӏахӏпхьадзахуан. Ауи 30 райхӏа надзатӏ ауат. Ауаъа йалапӏ ауи «Ргылчӏв» рхӏвун апхъа, арадио «Ргылчӏв». Ауи Саният хӏва йызхьзу ауи арадио «Ргылчӏвгьи» ауаъа йалапӏ. Ауи йара йхъатала дгӏазпхьаз йпоэма «Айсчваква рыхъазла ажва» ауаъа йалапӏ. Ауи амкӏвагьи ашваква, йажваква, йгӏандыршаз ашваква алапӏ ауаъа. Ауат йырхъазымкӏва, рахӏа хвы зму, йара йхъатала йхӏвауа ашваквагьи ауаъа йхӏымапӏ. Ауи асхъан щта ауи данынхуз асхъан ауаъа аобласть радио хор хӏва ахьыз дута йгауа ауи апш гвып аъан ауаъа. Ауат агвып ареспублика уагӏахъаква рашваква астудия, арадио астудия апны йанырцӏун, ауи ауат, сидырума, апленкаква йырныта йгӏащаквырыжьуан. Ауаса азаман цун, азаман мгӏвайсуан, ауат апленкаква гьажвуан, ауат шӏыц-шӏыц йахъгӏвылгӏахра атахъхун. Арадио йынхуз ауи агвып, ашвахӏвагӏвчва гвып, ауат гӏадыршӏыцхуан ауат ашваква. Пасарби йкьазу ангӏадза асхъан Пасарби йчӏвква, ауи йара йхӏвуз дара шӏыц-шӏыц йанырцӏахырныс ртахъын. Йапшын, Пасарби йацкӏыс рыцӏа бзита йгьырзымхӏватӏ, заджвгьи йгьизымхӏватӏ. Пасарби йхӏваз рыцӏа йбзита йгӏацӏцӏтӏ йанакӏвызлакӏгьи, ауи гӏащаквырыжьтӏ ауат Пасарби йхӏваз ашваква. Ауат ашваква ауи апшта йщардамызтынгьи, ауаса ауагӏа бзи йырбитӏ, хӏаргьи арадио йынхауа бзи йгӏбитӏ, ауат запыт-запыт араса йхӏхӏвапӏ, эфир радиола йгӏахӏтлитӏ ауат. Зымгӏвагьи йырдыритӏ, сара сылбыргӏан биздза йырбитӏ ауи. Уацӏыхъван зымгӏвагьи йырдыритӏ «Атшыхча йашва», ауи йара Пасарби рыцхӏа йхӏвитӏ ауигьи, швабыжта араса угвы йнадзауата. «Йспшыртапӏ ауарамчвачкӏвын», ауат ахпа бзидздза йырбитӏ ауагӏа. Йаргьи йджьащахъву ауи акӏвпӏ, урыздзыргӏвыпхьадзагьи йгьажвуам ауат. Йанакӏвызлакӏгьи йапхъахауата йуагӏауазшва йаъапӏ ауи. Ауи аъаза Сидрума йыршӏыйара ауи акӏвпӏ йшаъу. Ауи акӏвпӏ йаргьи ауи йтынха хвы заму, йзамажвуа, йанакӏвызлакӏгьи ауагӏа бзи йзырбуш ауи акӏвзапӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи щта ауи йара акомпозиторква, араса йхӏхӏвапӏ, ауат амакъымква гӏанзыршауа пшдзата дрыщтаныкъвун йанакӏвызлакӏгьи. Ауыгьи магӏны ду азибун Пасарби рыцхӏа. Ажва хӏатырла, ауи йуыса «Ацӏараква», ауи зымгӏвагьи йырдыритӏ, ацӏараква анухӏвара асхъан йкьахвхитӏ зымгӏвагьи, йара ахьыз аныргӏарагьи. Ауи макъым азигӏвтӏ акомпозитор Нагӏвали Маджид. Маджид ауи йазигӏвын амакъым, йашвахан ауи. Йаргьи йапхъахауата ауи арадио апны, астудия апны йанырцӏатӏ, Джьбач Светлана йылхӏвауата, йыргвапхун ауи швабыжта. Саргьи счкӏвындзата ауи йара арадио апны йапхъахауата йызгӏаз ауи ацӏараква ракӏвпӏ. Ацӏабырг ухӏвушызтын. Зымгӏвагьи йхӏгвапхун ауи. Йаргьи збарла йхӏхӏырдырын ацӏайква апхьарта йцуз, ауи йанхӏхӏвузгьи щардан апхьарта апны. Йапхъахауа абазашвата йсхӏваз ацӏараква акӏвпӏ. Щардагӏвы сара йсапшын, да. Ауи Пасарби рыцхӏа щта йажваква. Ауи рахӏагьи йджьащахъву ауи акӏвпӏ. Ауи аъара йыргвапхан ауагӏа, ауи аобласть интернат ауи апхьарта ацӏайква ауи йапхьуз, ауатгьи йанырцӏан, ауи апшгьи арадиофонд йалапӏ ауыгьи, ауат йырхӏвауата. Арадиофонд йалапӏ, ажва хӏатырла, йара ауи ашва «Ацӏараква» Хӏасан Римма йылхӏвауата, ауыгьи швабыжта араса пшдзата йылхӏвитӏ нардзата. Ауи акӏвпӏ йшаъу, датшагьи ауи йашваква гӏван-гӏван, хын-хын йырхӏваныс бзи йырбунта, ауат авариантквагьи аъапӏ, ауи зысхӏвауа ауи акӏвпӏ, хӏфонд апны. Ауатгьи гьхӏрыдзуам. Ауатгьи хӏымрыдзуата йгӏащаквыгӏжьитӏ. Зымгӏва нкъвыжвгитӏ. Щта, ажва хӏатырла, «Айсыгӏв чкӏвынчва анымгӏвайсуа», ауи щта патриот ашвапӏ, йаргьи пшдзапӏ араса, ажваквагьи бзипӏ, йнардзапӏ араса. Ауи апхъа-апхъа йызхӏваз аобласть ашвахӏвагӏвчва гвып ракӏвпӏ. Ну, араса йсолистыз ауаъа Иуан Муси щти Аджьбакь Владимири, ауат солистта, и ахоргьи, Сидрума ауат агвыпгьи ауат йрыцыркӏуата араса ауаса йырхӏватӏ. Ауыгьи йыргвапхун. Йыргвапхун ауи «Абазинка» ансамбль ангӏанша асхъан, ауыгьи апхъапхъадзата йырхӏваз ашваква йрыуапӏ «Айсыгӏв чкӏвынчва анымгӏвайсуа». Ауат йырхӏваз ауи авариантгьи хӏымапӏ, ауыгьи джьащахъвапӏ, ауыгьи пшдзапӏ швабыжта. Йаргьи араса хӏмузыка культура турых араса йалалтӏ ауыгьи. Хӏаджьисмел, йара Цекъва Пасарби швабыж нархара щардала ршӏыйара злаз дгӏвычӏвгӏвысын, ауи ашваква ужвы угӏарыквчважвитӏта, ахабар уыжвгӏандзарагьи йгитӏ ауи асарныкьла амакъымква шгӏатищтуаз, ауи ахъаз йудыруа тӏакӏв гӏахӏауымхӏвума? Асарныкьла ауи амакъымква шгӏатищтуаз са сгӏвылакӏла йызбатӏ, ауи аредакция щта сгӏайшӏыцта апны Кьышьмахва Маджид, агӏацӏщтырта редактор хъадата йынхуз, Муса хӏхӏвун хӏа, хьзыкӏ йыман, йара йгӏвыраквагьи Маджид хӏва йаницӏун. Ауи юбилей йымата, аюбилей Цекъва Пасарби рыцхӏагьи дгӏайрайгван, швабыжта ауыгьи араса ахӏбата ддырчӏван Цекъва Пасарби. Йара Сидрума ажва ритуа, агьиуа, Хӏара айцӏбачвагьи арса ауыла гӏвынакӏла арса хӏчӏван, хӏдзыргӏвуан арса швабыжта хӏгвы атшныта. Ауаъа щта йгӏамдырдзакӏва ашваква рхӏвара ауатыкв йгӏаталтӏ. Ауаъа къвабызгьи хъагьи закӏгьи гьаъамызтӏ. Муратыкъва Николай йхӏващаца йкъваб Пасарби йыхъазла йгьикъвабызыз, йгьйпхьарцаз ауи асарныкь акӏвын. Ауи щта асарныкьгьи арса йгӏатихын ауи йнапӏы йыцӏайырхъвмаруа ауыгьи. Абаза ашваква йхӏвауа далаган ауаъа. Швабыжта арса агвып йрыпшдзатӏ. Ауи седрума Кӏьышьмахва Маджид Муса йюбилей зджьара йгӏанымхауата арса йрыпшдзатӏ Цекъва Пасарби. Ауи апны йапхъахауата саздзыргӏвытӏ са ауи. Ну, къвабызкӏ апшта арса дасуан ауи, седрума арса музыка ъамапсымата арса йгӏайрысабапуан. Ауи уадыргӏвана ажва щарда азырхӏвахтӏ ауи, Тхӏайцӏыхв Бемырза рыцхӏагьи хъагьи, Тхӏайцӏыхв Бемырза рыцхӏа ауи ахабар йхӏвахуан, йара йгӏвыракӏ апынгьи йалайцӏахтӏ ауи. Калининградская область одна агӏвгӏвчва знапӏыцӏаз, ауи атдзы ахьыз схъаштылхтӏ ужвы, ауи йщти Бемырзи Москва апны йаднагалын, йнайчважва-гӏайчважвумца Пасарби йыхьызгьи ауатыкв йангӏатал асхъан: О, Пасарбигьи уат удырума, йхӏван, щта дыздыритӏ, ауи апхъала йабадырхьан ауат. Ани, йхӏватӏ, аткван дцан, йхӏватӏ, ана сарныкь дистата арса шӏахӏвакӏ гӏайхтӏ. Арат, йхӏватӏ, согӏата Пасарби йсызйытх, йхӏватӏ, ауи. Йачӏвыйа, йхӏван, сара, йхӏватӏ, сбзазауищтара гьсквшыкӏым, йхӏватӏ, бзидздзачӏвыта сбзазитӏ, йхӏватӏ. Ауаса сбзазауищтара йапхъахауата, йхӏватӏ, йгӏасгвынгӏвыз, йъазбаз Пасарби йпны акӏвпӏ, йхӏватӏ, асарныкьгьи шмузыка ъамапсыму, йхӏватӏ. Арат адакӏв сызйытх ауи, йхӏватӏ. Йкӏайымрышвыргӏатӏ ауи, йхӏватӏ, дасыргӏатӏ ауи, гӏаныцӏуата акӏвпӏ ауи йыззихӏваз. Ауи хӏатырла Пасарби рыцхӏа ауи сарныкь седрума йгӏатйыщтуаз, йара йхӏвуз ашваква хӏпны йгӏанымхауата щардазджьара хӏкъраль ду апны ауи асхъан щардазджьара йнадзатӏ ауи. Ну, ауи датшагьи щардала йыхьыз йыргатӏ, ажва хӏатырла ауи ауыса «Адзква зымгӏва алачӏвата йъазакӏхауа» йыуа, ауи Москва йдырхьапӏуз, седрума Черкесия Россия йалалищтара сквш 400 андырхьапӏуз, ауи асцена дшхъардылыз, седрума ауи апны йшгӏайайхӏвахӏвыз, ажва пхаква шизырхӏваз. Йара уадыргӏвана ауи амщтахь йуысаквагьи урышв бызшвала йатаркӏта йшгӏацӏырщтыз. Йара йджьасщауа ауи акӏвпӏ, абаза бызшвала йуысаква разкӏкӏра гӏацӏымцӏскӏва урышв бызшвала йгӏацӏцӏтӏ ауи. Щта Москва апны йыхьыз ауи аъара йхысын. Араъа апны Ставрополь край апынгьи уадыргӏвана йуысаква аса ауат азкӏкӏраква йрылата ауаса йгӏацӏырщтуа йалагатӏ урышвла. Уадыргӏвана йгӏаншатӏ щта абаза бызшвала йуысаква разкӏкӏраквагьи йгӏацӏцӏуа йалагатӏ. Ауи акӏвпӏта, швабыжта йгӏаншара пшдзапӏ ауи. Ауи зджьара йхӏымапӏ ауи, Карачаевск апны анйаракӏ акӏвшауата Пӏаз Сергей магнитофон чкӏвынкӏла ауи асарныкьгьи дшасуаз, дшхӏвахӏваз, агьиуаз ауат аницӏан ауи ййыман ауи. Ауат зны кассета гӏайыквсхтӏ, йгӏазгын араъа апны йахъызгӏвылгӏатӏ, арадио апны йахъызгӏвылгӏан, ауат зджьара хӏархивква йрылазара атахъыпӏ ауи. Ауи цифрата йсчпахтӏ уадыргӏвана. Сазыпшгӏан араъа мшкӏы йгьсмостӏ, ауаса зджьара йгӏанайохра атахъыпӏ, архив гьхвыцым ауаъа йщтӏу. Дакӏв бзи-бзи хӏпшгӏахра атахъыпӏ, йгӏахӏвохра атахъыпӏ ауи асарныкь абжьы. Швабыж йджьащахъвапӏ ауи гӏанхазтын. Ауи дакӏв сазыпшгӏахра стахъыпӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Йцӏыхъвахауатагьи, Хӏаджьисмель, йгӏахӏаухӏвра стахъыпӏ, абар дуней ахьызта Цекъва Пасарби йкъальам йгӏацӏыз агӏвыраква, ауысаква, ашваква зыншалыз акнига йгӏаквылтӏ, йаргьи ахьыз цӏабыргыпӏ, йаргьи йыршӏыйара дунейкӏ йнадзитӏ, ари акнига йауацӏугьи дунейкӏ йнадзитӏ, ауи тӏакӏв магӏныта йама йари апшу книга адуней йъагӏаквылыз ухӏызгӏаквгӏашӏастӏ. Магӏныта йаму дакӏвгьи гӏасхӏвахьатӏ ауи, мачӏкӏгьи гӏасхӏвахьатӏ. Гвыбзыгъата йадгылтӏ ари йадызкӏылыз хӏычкӏвынчваква Пётргьи Георгийгьи. ауат зджьарагьи закӏгьи дымрыдзуата йадыркӏылхтӏ зымгӏва, Басарби йазкӏкӏраква зымгӏва. Урышв бызшвала акӏвызтынгьи, абаза бызшвала акӏвызтынгьи. Апхъазва пшдза йшсхӏваз апшта йацпӏ араъа, йауацӏыхта Басарби йбзазара шакӏвшаз, ауи дыздысылыз, йгӏайыдсылыз, сидрума. Рыцӏа джьащахъварата ауи йыршӏыйара апны, йыршӏыйара йалу, сидрума. Ауат зымгӏва ари азкӏкӏра йаныпӏта, ари ужвыгьи ари йара кӏьыдата, ари дуней тшазалхӏхта, йауацӏыхта, пшдзата йара айчважваракӏ ари ахъазла йчпара атахъыпӏ, ари агӏвыра ахъазла, ари азкӏкӏра ахъазла. Йауухӏварыквын, ауи йара анйаракӏла угьзахъвдахъвыцӏуашым араъа сшапшызла. Ари закӏыкӏ-гӏвбакӏ арса айчважвара азыгӏанаршара атахъызшва йызбитӏ са ари азкӏкӏра. Аллахӏ йхӏвузтын, ауыгьи зны хӏазынадзапӏ. Ари тӏакӏв айшыста йсхӏвара стахъыпӏ. Апхын щта Кърым саъата сшгӏайхуазымца машинала, сшгӏамгӏвайсуазымца, ауаъа Белогорск хӏва йаъапӏ, уахъынлата сгӏамгӏвайсуан. Уахъынла швара-гӏварапӏ уангӏамгӏвайсуа, ачвагьи гӏаущахӏалитӏ. Ачва тӏакӏв йгӏасщахӏалуа саналага, тӏакӏв сшпсщапӏ схӏватӏ, ауаъа зджьара сгӏашӏасын, счва сысын, Цекъва Пасарби рыцхӏа пхызла дызбатӏ. Ауи щта ауи апхъала хӏайчважвахьан йсквшышвагьи йшгӏаргванхауа. Дшызбауа ауи акӏвпӏ ауи, арса быхъв шкӏвокӏвакӏ дыквгылата, саргьи ауи абыхъв ащапӏы сгылата сйыцӏапшуа арса, йаргьи дгӏакӏынпшылын сгӏайдырхтӏ. Сгӏайдырхын йгьгӏайхӏватӏ, йухъумраштылын арадио апны саргьи сшынхаз, йхӏватӏ Пасарби рыцхӏа щта. Ауи щта, ауи джьасщатӏ щта ауи, ауасамцара щта йаргьи тӏакӏв закӏ-гӏвба сахӏатла йлашарахатӏ ауаъа. Сангӏашӏыхах щта арса сгӏапшын лашарахатӏ. Сгӏакӏылпшын ахъышв, ауи Цекъва Пасарби рыцхӏа дызхъвынгылаз абыхъв баянта йызбитӏ, сгӏвылакӏла йызбитӏ, Кърым апны. Ауи йгьсагӏвсуан, ауыла санцузгьи сангӏайхуазгьи ауи абыхъв. Ауи апшта дукӏ, сидрума, ачва гьахъазымбатӏ. Ауаса йыздыруан ауи абыхъв шкӏвокӏва хӏва йшапхьуз. Йыздыруан ауи Белогорск адзхъа щта. Ужвы щта ауи Пасарби рыцхӏа щта цӏыхъва йпхызла йгӏасайхӏвхыз ауи акӏвпӏ. Арат ахӏахъвква убума, йхӏватӏ, ахӏахъв шкӏвокӏваква. Ауат тӏакӏв угӏарыдсылта, йхӏватӏ. Уаргьи, йхӏватӏ, насыпкӏ Аллахӏ йгӏауитуаштӏ, йхӏватӏ. Ауи ауагӏагьи зджьара йгӏарыхъвахпӏ, йхӏватӏ. Ауаса йгьгӏасайхӏвтӏ ауи йджьасщаз ауи акӏвпӏ. Ужвы щта ани Пасарби рыцхӏа йгӏасайхӏвыз пхызла, ауыгьи сазхъвыцхитӏ, ауыгьи джьасщахитӏ. Гӏайхрагьи спырапӏ арыла. Уацӏыхъван тукьаль хайыр ацӏапӏ рхӏвитӏ. Йаллакӏгьи йалбара сцапӏта сшапшра, ари абыхъв сшапшра схӏватӏ, ари пхызла сзырбаз ари Пасарби рыцхӏа схӏватӏ. Уадыргӏвана щта ауаъа ауи Кърым аномерква зквыз амашинаква срыдгылын, заджвы сицӏгӏатӏ, йара йапхъахауата сызцӏгӏаз, вот Аллахӏ дшаъу хъаснарцӏатӏ ауи. Йара ауи абыхъв шкӏвокӏва щапӏы кытчкӏвынкӏ чӏвапӏ. Йара ауыгьи абыхъв шкӏвокӏва хӏва йапхьитӏ. Ауи ауаъа дбзазауата йгӏацтӏ арса кърым татаркӏ, Таир хӏва йыхьызта, ауи хӏабадырын, сцӏыхъва утагылта угӏай, йхӏватӏ машинала щта. Хӏцан ауаъа гвып тагылан акыт йауата, ауат тшы ахчала йгӏарыквухитӏта тшквдыраквы уаквчӏвитӏта, заджвгьи дгӏауыцырцӏитӏта ухъардылитӏ ауаъа. Абауаса ауи абыхъв шкӏвокӏва схъалын ауи ахӏахъвквагьи сырхьыстӏ, йаргьи ауаъа сгӏакӏнымылхуата, щта рахӏа йпшдзу, рахӏа йбзиу Пасарби рыцхӏа йашва «Дуней», ауаъа тӏакӏв снаскӏьан ауи йгӏасыцырцӏазгьи сикъвыцӏын, сара сбжьыла ауаъа сыквгылата, ауи Кърым апшдзараква срылапшуа, ауи ашва сымхъахӏватӏ ауаъа арса. Са ауи апшта ашва гьсзыхӏвум, агьиуам, схъа йаквсцӏитӏ ауи. Уадыргӏванагьи ауи апш пшдзаракӏ, сидрума, уылагылата, апсабара пшдза уылагылата Пасарби йашва анухӏвауа, ауи ашва амч йгӏасгвынгӏвытӏ, ауаъа гӏванла-хынла йалахӏитӏ ауи. Абри ауаса сгвгьи араса йгӏанагтӏ: сара, йпсата бзихатӏ Пасарби рыцхӏа, ари ашвала сара ауи йсквшышв ахьызла сйайхӏвахӏвитӏ схӏван, ауаса сгвгьи йгӏанагтӏ ауи. Базхъвыцтӏ ауи, швабыжта зджьара йанымхауа йджьащахъвапӏ ауи. Тӏакӏв ауат асатырква сабрыквитуазтын арса сатырквакӏ сгӏарыпхьата, ауыла тӏакӏв хъагӏвахгьи ауашдзапӏ. Да, араъа йсыцгӏазгтӏ ауи адна. Йзачӏвыта гьухъагӏайа уара, адуней, адуней, йзачӏвыта гьупшдзайа, упшдзадзайа уара, са йуасхӏвитӏ йсгвалу. Илашару сдуней, илашару сдуней, ей, сцри псадгьыл, сыгвтӏакӏв анчвгӏара, сыгвтӏакӏв анчвгӏара. Ауи акӏвпӏ. Ауи Пасарби рыцхӏа йдуней байан, ауи абайара йанакӏвызлакӏгьи хӏацызлуштӏ хӏара абазаква, Аллахӏ дбзыразхатӏ ауыла. Хӏаджьисмел, Цекъва Пасарби йсатырква ужвы угӏазпхьадзауа швабыж йпшдзапӏ, рмагӏны цӏолапӏ. Швабыж пшдзата араса хӏайчважварагьи алхӏыргитӏ ауи угӏазпхьаз асатырквала. Йазхъасцӏитӏ, уара Цекъва Пасарби йыршӏыйара угвы йшалсуа апшгӏвчва йгӏахӏпшуаз зымгӏвагьи йыргвынгӏвыта. Аллахӏ дузыразхатӏ уахьчӏва уъахӏызгӏайыз, Цекъва Пасарби йхабарква, ауи йыршӏыйара ауаса джьащахъвата уъагӏаквчважваз. Апшгӏвчва тлапӏаква, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва студия дхӏысасын Къарча-Черкес Республикала адгара зму ажурналист, ауагӏа руысагӏв Аджьбакь Хӏаджьисмел. Хӏайчважвара ауыла йалгатӏ, ауаса хӏэфир нахӏырдзахуаштӏ. Апшгӏвчва тлапӏаква, ужвы абаза литература ащаквгылра, атшауацӏнарыхра зхатӏ дута йалу Цекъва Пасарби йзынархата йадгӏагалыз анатра швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ. Хӏреспублика данбжьагӏвпӏ зыршӏыйарала ауагӏа рхъмаштылра йгӏалахаз абаза гӏвгӏвы, ауысагӏв, ашвгӏаныршагӏв, алирика жанр тшауацӏназрыхыз Цекъва Пасарби. Ауи сынчӏва сквшышв йхъыцӏуашын. Пасарби дхӏалахымищтара заман бзидздза цӏитӏ, ауаса ауи йыршӏыйара бзапӏ, уахьчӏвагьи йхӏыцпӏ. Цекъва Пасарби асквш 1922-хауа агӏан Йынджьыгь-Чкӏвын кыт дйытӏ, ауаса заманкӏ анцӏы йштгӏачваз Малоабазинск йгӏаталхтӏ. Пасарби педучилище дгӏалган сквш щарда Малоабазинск апны арыпхьагӏвтагьи дынхатӏ, заманкӏла апхьартагьи унашва хъицӏатӏ. Москва Горький йыхьыз зхъу литература институт дгӏалгатӏ, СССР ажурналистква йгьи агӏвгӏвчва дрылан. Ауи дъанхаз апхьарта уахьчӏвала йахьизынкъвнагитӏ. Араъа дугьи хвыцгьи дырдыритӏ, йыршӏыйара бзи йырбитӏ, ркытлагӏв бергьльы рхъа йыладупӏ. Хӏара Къазма абзазагӏвчва Цекъва Пасарби хӏйыладухитӏ. Уи йламдухушта дгьаъам. Ауи гӏвгӏвыс хӏа хӏчкӏвынта дыздрыхитӏ, хӏабачва дрыцта, уарад рхӏвауа, хӏырпшуа, швапхата йхӏзалуан. Ауи йуарадква, ауи йажваква араса йгьхӏзыхӏвахуам. Ну, ауи «Тӏапӏанта, са стӏапӏанта» хӏва уарад йалайцӏуз, Къазма тшахӏырпсахитӏ тӏапӏанта хӏва ауарадквагьи хъагьи вес хӏхӏвитӏ ужвыгьи, ауи акӏвпӏта хӏйыладухитӏ. Ауи къазмагӏваца гьакӏвым, тӏапӏантагӏваца гьакӏвым, абаза уагӏа зымгӏва хӏйыладухитӏ. Ауи йапш швапхата щарда йнарахвуата ауи йачӏвагӏа, абауаса абаза уагӏа ркультура, литература йщтӏырхуата йхӏтахъыпӏ. Хӏа зынгьи дгьхӏхъаштылуашым ауи, хӏапхьарта ахьызгьи ауи йыхьыз йзахьхӏцӏаз ацӏайква йшырдыруаш апшта, абанпараква йырдыруата йыхьыз, йгӏатгараква хӏуагӏахъа, хӏлитература ахъаз йчпаз зымгӏва шырдыруаш апш, ари апхьарта апынгьи уалыхвгьи хӏымапӏ Пасарби Цекова. Ауи акӏвпӏта зынгьи дгьхӏхъаштылуашым, хӏгвы дтапӏ. Ауи хӏуагӏахъа ркультура йалайцӏаз абзира, ауи фырхъацӏата акӏвпӏ хӏа дшгӏабауа. Малоабазинск апхьарта апны Цекъва Пасарби йунашва зынгьи йгьашӏасуам, ауи акӏвпӏта йхъыцӏуа сквшышв йазынархата гвыргъьахъв ду гьакӏвдыршатӏ. Ауи йалан йбергьльу анаука, ажвлара, литература анхагӏвчва йгьи Цекъвргӏа рткъвым агӏащтийыгӏвчва. Пасарби швабыжта хъарпата дхӏымата дхӏыгхатӏ. Хӏадикӏылуан. Хайырызнгьи нашхъайагӏвазнгьи Цекъвргӏа хъарпата дхӏымата хӏадикӏылуан. Агьльчвата йхӏымаз зымгӏва, хӏабадугьи ауат ахьылу наскӏьата зымгӏва йдыруан. Ауат гӏазхъшахъыцӏыз зымгӏва йгӏатыцӏызгьи йшбзазузгьи гӏахӏайхӏвуан. Щарда йдыруан Пасарби рыцхӏа. Аферма хӏанынхуз, аферма щарда сынхатӏ ветеринарта. Ауи йыгӏвзачваква писательква, журналистква йыцта Къазма щардала дгӏайуан. Аферма йнайуанта бзита йынхаквуз рыхъазла стихотворение рхӏвун, ауат бзита йынхаквуз рыхъазла йара уарад пшдзата йхӏвун, асарнихь, коробка мачвыла далахъвмаруа. Ауаса дхӏыман Пасарби рыцхӏа. Дгьхӏхъаштылуам, хӏткъвым швабыж йгӏащтӏихтӏ, хӏткъвым швабыжта йырпшцатӏ. Хӏгвы дгьтыцӏуам. дтапӏ йанакӏвызлакӏгьи. Агвыргъьахъвгӏаурала Цекъва Пасарби дгӏаргвалашвахуан. Ауи абаза литература щаквгылра тшауацӏнарыхра йкъару алапӏ. Йкъальам йгӏахъыцӏта йгӏайтынхаз йрыуапӏ урышв бызшва йгӏахъыхта абазала йатайкӏыз аромани ахабаргӏвыри, урышв бызшвала йатакӏу йуысаква разкӏра, цба йнадзауа йуысаква разкӏра, ашваква, поэмаква, хӏвахраква зыншвалыз акнига, гӏвроманкӏ. Цекъва Пасарби сквшышв йадахӏвата «Дуней» хӏва йызхьзу йуысара шабгу зыншвалыз акнигагьи гӏацӏцӏтӏ. Ауи згӏаджвыквцӏараз Пасарби йгӏариква ракӏвпӏ. Акнига йадынхалтӏ афилология наукаква рдоктор Чкӏала Пётр йгьи Къарча-Черкес Республикала адгара зму ажурналист Чкӏала Георгий. Ауысаква, апоэмаква, атакӏраква, ашваква зымгӏва хъвы-хъвы йшата йаныпӏ. Пасарби дшыздыруазла, айсра апхъала хӏлитература йапхъахауа щапӏтыпква аначпуз асхъан, йапхъахауа агӏвчва дрылагылата абаза литература дшгӏалалыз, ауи йыздыруан хӏакъта. Уацӏыхъван айсра амщтахь йара ауаса, айсра амщтахь шӏыц-шӏыц йгӏадзынгылуаз абанпара абаза литература йгӏалалуаз, ауат дрылагыла йатаркӏвах абаза литература акъыжвква йапхъахауата йылызгуз, ауыгьи здыруан. Ауаса ари йцӏыхъвахауа азаман, абари юбилей, ауыс тшазхӏырхӏазыруата шӏыц-шӏыц ауи йгӏвыраква санрыпхьа асхъан, джьащахъвара щарда гӏахъстӏытӏ сыхъаз. Йатаркӏвах йазхъасцӏауата, Цекъва Пасарби уыжвгӏандзара абаза литературадырра апны зыхьызгьи зыршӏырагьи гӏахърымтӏыс агӏвы йакӏвпӏ. Ауи зымгӏвадзугьи рапшта йльальугьи йымапӏ гӏвыра, йквтанейгьи йымапӏ, йбзигьи йымапӏ, ауаса йбзидздзугьи йымапӏ. Ауи рыцӏа йбзикву агӏвыраква, цӏакӏыра аламкӏва, ауи хъанаркъвыра гьаламкӏва, абаза литература рахӏа йагъьу агӏвыраква йрылагылата йгӏамгӏвайситӏ уыжвгӏандзарагьи. Ауи акӏвымкӏва, ауи рахӏа йагъьу йгӏвыраква рыхьызгьи гӏасхӏвуа йауаштӏ ужвы ащащ, июнь аква гӏагвалашвахра, «Сбзибара кӏьаса», «Айщчва рыхъазла ажва», ауи йпоэма «Ахмат пхъвы». Йатасхӏвахитӏта, абаза литература йахъазымкӏва, Алахь Кавказ рахӏа йагъьу алитература йахъазымкӏва, Россиягьи адуней литературагьи, адуней ауагӏахъаква рлитература рахӏа йагъькву йрылауыргылыргьи ухъа гьанаркъвуашым, закӏылагьи угьачвпхащушым, ауаъа йбзипӏта. Ауи йгьхӏыздырам. Йхӏыму абайара хӏара хӏаргьи ужвыгьи йабгата йнардзата йгьхӏыздырам. Пасарби йашваква ауи аъара здзыргӏвчва ргвы йалалын, йнарахвын, ауагӏа йырцӏызшва акӏвпӏ йшаъу. Ауарадхӏвара анджвыквицӏарыз заджвгьи гвалымста дгьгӏанымхузтӏ. Ауи аъара йангӏалуата йхӏвунта, аздзыргӏвчва рхъвыцраква лахъвгӏахъасракӏла Пасарби йбжьы йъазшӏнатуазла йхъаранагун. Хъвыжьпшала уанащитӏ щымтала Йынджьыгь, йатачӏвитӏ акӏварла йкӏаркӏаруа Бабыгә. Убата хӏара урамква ртыбгӏара, анцӏрала сгвы йтазлуш сара салбыргӏатӏ. Убата хӏара урамква ртыбгӏара, анцӏрала сгвы йтазлуш сара салбыргӏатӏ. Абзазара амгӏва зджьара сагарыквын, сузгӏайхныс сгӏагвжважвитӏ срикыт албыргӏан. Ссабихъа агара сбалигъра арыпхьагӏв, уасшвдырра аргвышхвагӏв сара салбыргӏатӏ. Ссабихъа агара сбалигъра арыпхьагӏв, уасшвдырра аргвышхвагӏв сара салбыргӏатӏ. Уа упшдзара, уа упшдзара, шӏырпшыра гьазсауам, уа ухъгӏара, уа ухъгӏара, сгвы йгьыквцӏуам зынгьи. Йуызсыму сбзибара сынцӏра йабзибарапӏ, йауразтӏ уынцӏра пшдза сара салбыргӏатӏ. Йуызсыму сбзибара сынцӏра йабзибарапӏ, йауразтӏ уынцӏра пшдза сара салбыргӏатӏ. Цекъва Пасарби йгӏанйыршата уахьчӏвала ашвата 49 гӏащаквыржьхта йаъапӏ. Ауат рыуа щарда ажваква рзигӏва акӏвымкӏвагьи амакъымгьи рыцӏайцӏахуан. Йгӏвуарадкӏ Совет Союзла зыхьыз бергьльыз мелодия ракӏвпӏ йанызцӏаз. Цекъва Пасарби йашваква, йуарадква, ауи напа кӏьыдапӏ. Ауи кӏьыдата уалачважвара атахъыпӏ. Айсра амщтахь абаза уарадква гӏащтӏызхыз шӏыц-шӏыц, ауи анахьанат уагӏахъаква руарадхӏвара йрылагылата, рапхъа йымгӏвайсуата, йара йхӏвауата, йара йымщтахьгьи анахьанат хӏашвахӏвагӏвква йырхӏвауата, уыжвгӏандзарагьи йбзазауа, ауи угвы йадымсылуата йгӏанымхауа йуарад адуней абазаква ъадзану йхӏыцызлуш ашвапӏ, йгӏвыраквагьи йара ауаса хӏа хӏъадзакву адуней. Хӏара ансхӏвауа хӏара хӏабанпара гьакӏвым, абазаква хӏъадзану, йхӏыцымгӏвайсуаш, йхӏыцныкъвуш, хӏкультура йалазырхӏуш, хӏхъа зладухуш, злахӏырдухуш агӏвыраква ракӏвын. Ашва адуней ауысагӏв, ашвгӏаныршагӏв йагъьу йхъвыцраква йыршӏыйара алайцӏазшва акӏвпӏ йшаъу. Цекъва Пасарби йыршӏыйара ныбыжь гьамам, ауи йаквшахӏатпӏ йашваква йрыуата щарда уахьчӏвагьи йъабжьгауа. Швапхъата йгӏахӏахвпӏта, «Бгӏашӏас, сыпшдза, мачӏдзакӏ бгӏашӏас» йара ужвыгьи чкӏвынгӏара йыргвапхадзауата йырхӏвитӏ йгьи йаздзыргӏвитӏ. Йзачӏв дунейга уачӏвайа уахьчӏва са сыхъаз, йзачӏв гвымчӏва хъвлапынхайа йгӏахъвлазгьи сыхъаз. Схъа йгьтыцӏуам байаса пхӏвызба, йгьрыцӏцӏуам сылаква, мара нурта баргхитӏ бара. Схъа йгьтыцӏуам байаса пхӏвызба, йгьрыцӏцӏуам сылаква, мара нурта баргхитӏ бара. Йгӏахъвлазтын са сызхъвыцуа бара заджв бакӏвпӏ, йгӏашазтын са сызхъвыцуа сбзибара бакӏвпӏ. Дгӏаншамищ сара сацкӏыс бзибара сшвымбаргу, ба бансыцым сдуней баргвым. Дгӏаншамищ сара сацкӏыс бзибара сшвыбаргу, ба бансыцым сдуней баргвым. Йыздыритӏ бгвыргъьачӏвауа сара бшсызгӏайуа, ачӏвыйа бызпхащауа, бгӏацапшуа бзагӏвсуа. Йыспшырта бхӏвура мшвачкӏвын, бгӏацапшуа бызлацаз, бгӏашӏас, сыпшдза, мачӏдзакӏ бгӏашӏас. Йыспшырта бхӏвура мшвачкӏвын, бгӏацапшуа бызлацаз, бгӏашӏас, сыпшдза, мачӏдзакӏ бгӏашӏас. Бгӏашӏас, сыпшдза, мачӏдзакӏ бгӏашӏас. Цекъва Пасарби дапхъан, амгӏва ликъьатӏ, йщтагӏайуаз абанпараква йрысабапхаз ашвапха йырхӏатӏ. Абаза литература апны йаъу ажанрква зымгӏва рыщата шщтӏайцӏуш ацӏыхъва дтагылан. Ауи йсатырква уахьчӏвагьи ауагӏа йраргванпӏ, йауа ухӏварыквын, ауи дызквчважвуз йуагӏа, йпсадгьыл ракӏвын, йгӏвуаз пкъы ацӏата, йбызшва майрата йаъан. Швабыжта дгӏвычӏвгӏвыс джьащахъван, дцӏолан. Ауи йынйарныс, йабадырырныс зынасып йгӏанакӏыз ауагӏа дтӏатӏата, йажва магӏны амата, чӏыдакӏгьи гӏайшӏымцӏуата акӏвпӏ ргвква дшгӏатахаз. Уахьчӏвала Пасарби Кучук-ипа йтынха, йгӏвыраква, йашваква байарата хӏлитература, хӏкультура йырхъвдукӏта йхӏымапӏ. Йачӏвытагьи пшдзата йбыжьгауайа хӏцари абаза бызшва? Адуней йгӏаквлу асаби пшка йлымхӏа йанакӏвызлакӏгьи йтгитӏ ан дызлайачважвауа абызшва, ауи йынцӏра аурала йыцгӏамгӏвайситӏ, йгвы йтапӏ. Дасузлагьи хӏборчпӏ хӏцари абаза бызшва хӏхчарныс. Ауи акӏвпӏ мурад хъадата йрымаз абаза бызшви литератури рфестиваль адызгалкваз. Ауи афестиваль йгӏауацӏанакӏуаз хӏахьалырхӏвазуштӏ ажурналист Хъвына Фатима. Апсны апны абаза бызшви литератури рфестиваль проект алхра турква акӏвшатӏ. Абаза йгьи апсуа уысагӏвчва руысапхьарала анкъвакъвра алхра тур Апсны къральыгӏва университет йгьи Гәдоуҭа Гагра ргӏвапхьартакӏ рпны йакӏвшатӏ. Арат алхра турква рпны йайгӏайуа Къарча-Черкес апны йакӏвшуш абаза бызшви литератури рфестиваль йалазлуштӏ. Апсны йакӏвшуз ари афестиваль алхра турква ракӏвыршара апны цхърагӏара гӏандыршауата Апсны йаъан ари апроект. Апроект аунашвачпагӏв Къарча-Черкес къральыгӏва университет апрофессор Пӏаз Сергей йгьи «Алашара» адкӏылара Черкес хъвшара аунашвачпагӏв Мыква Мурат. Апсны къральыгӏва университет апны ари афестиваль алхратур йгӏалалтӏ йапхъахауа йгӏвбахауа курсква йапхьауа филология факультет йастудентта 25-гӏв. Хӏцан, пщымшкӏ ума хӏынхатӏ, йапхъахауата ашвахьа апсуа министерство, арыпхьарала министерство хӏцатӏ, хӏранйатӏ, йхӏчпуш агьиуаш хӏгвынгӏвытӏ, хӏайчважватӏ. Ауи амщтахьла агӏваша университет хӏынхатӏ, апхьагӏвчва, астудентква йапхъахауа йыгӏвбахауа акурсква ракӏвпӏ апны йгӏахӏахвуа. Ауи акӏвымкӏва йапхъахауа акурсква, ну, гӏвымчыбжьапӏ йцӏуа ашкол йгӏалгата аинститут йцӏалищтара, ауат рыквла йхпахауа гвып йаланакӏуата йхӏчпитӏ, зымгӏвагьи ахӏбачва руыс датшапӏ ауи йхӏчпузтын, анкъвакъвраква датшата йчпара атахъыпӏ, анкъвакъвраква рыцӏа йрыбаргвра атахъыпӏ. Йакӏвпӏта, йара хгвыпкӏ хӏчпитӏ номинацияла апхьадзагьи. Апычӏв классква, йапхъахауа йпщбахауа классква ацӏайаква, асабиква, йхвбахауа йагӏбахауа классква ауат акласс квтанайква, йгӏанхахызгьи йыжвбахауа, йыжвабахауа, йыжвизхауа классква ауат ахӏбачва, Мурат Дасыгович йыквшвауа апшта анкъвакъвраква рызхӏрыхӏазыритӏ азцӏгӏараква. Йсгвапхатӏ астудентква шазаъу, ауаъа 25 ума гӏалалтӏ, ну, йгӏачважвакваз, уыс йгӏапхьаз зымгӏва гьракӏвым. Йсгвапхаз датшагьи закӏ аъапӏ, йагӏвсыз 2000, йцӏыхъвахауа йанхӏчпуз афестиваль, 2011-хуз асквш араъа йгӏайыз, ауысаква йгӏарыпхьаз, бзита, пшдзата тшгӏазырбаз, Къарапагва апны йатагӏапхьахыз ауат йара ауасаква, ахӏвссачкӏвынква, ачкӏвынчваква гӏайын, ауат ужвы йпщбахауа, йхвбахауа курспӏ, йгьаланакӏхуам. Йгӏайын, йчӏван, йырпшуан, айцӏбачва йапхъахауа йгӏвбахауа курс йырчпауа йапшуан. Ауи уахьчӏва йъагӏадзазгьи, араъа йцанкъвакъвуазгьи, Къарапагва апхьагӏвчва йырбазгьи, уахьчӏва йъагӏадзазгьи йабадырыркӏвитӏ, йайчважвитӏ, агьи, ауи бзирапӏ, ауи пшдзарата йгӏалцӏитӏ ауи. Йгӏачважвакваз рпны ари дгьзапхьум, ахъазыкӏ дгӏаларцазапӏ хӏва ухӏвушта ауи апш аджвгьи сгьиквымпштӏ. Йапхьитӏ бзита ауысаква зымгӏвагьи. Цӏабыргыпӏ, базаджв рыцӏа дагъьпӏ, базаджв рыцӏа дазычпапӏ. Ауаъа щарда уапшитӏ ауыс апхьара апны рцӏйагъьу дангӏалухуа дикциязда, йчважваща дшазычпу, дшацичпауа, ауаса-ауасамцара. Ну, йрылапӏ пшдзата, бзита йапхьаквауа. Цӏабыргыта хгӏвума, пщгӏвума тшдрыхӏазыртӏ, ауаса йчмазагӏвын йгьгӏамитӏ рхӏван ауат хӏырхвитӏ. Ари йгӏалхӏхуа ари гьфиналым ужвыгьи. Шва шврыздзыргӏвыхта, ауаъа ажюригьи аъапӏ. Шва шврыздзыргӏвыхта, йшвпхьадзузтын ауат рыуа рыцӏа аджвы йыквшвауата финал днейлыз швапӏ йаквитӏуа, хӏаргьи хӏадгылуаштӏ, хӏхӏватӏ. Ажюри апны филология факультет адекан Хагвыш Батал даъапӏ уа, сквш щарда цӏитӏ, дынхитӏ, бергьльыпӏ, дапхьахьа бергьльыпӏ. Ауи йакӏвын йхӏчпаз ахӏбата. Амщтахь алитература кафедра анхагӏвчва Ахра Анкваб, агьиква, арылагьи Мурати сари ауаса хӏчӏватӏ, хӏырпшын, хӏразыта хӏамцӏыцӏхтӏ. Хӏызквчважваз закӏ акӏвпӏ, йанатахъу ашвъаква дрыхӏазырхта, ашвъаква шгӏарщтихуаш ара апны йгӏарщтиуаш, шгӏадыруаш, ашвъаква шхӏрыхӏазыруаш апш. Гәдоуҭа иҩбахауа аԥхьарҭа абаза бызшәеи литературеи рфестиваль проект алхратәы иакәшаз аԥхьаҩцәа 110-ҩ ҳалалтә. Хныбыжькла иахъахаҵахаз аԥхьаҩцәа уса аԥхьарала рҟазара ҳадырбатә. Ҳуҳәоит, аԥсҿыхҩы, ҳуҳәоит, Аллаҳгьы, ҳуҳәоит, ажәытәтәи Чагьымтәи ахаҳәгьы, ҳуҳәоит, уара мчы змоу Лашькьындаргьы, лӡааныха, шәҳадгыл, шәаҳзылха. Ма аԥсадгьыл, мамзаргьы аԥсра, аӡәы излаиаҳҭарызеи Аԥсынра? Еиӷьаҳшьома уи аҵкьыс ҳара ҳхы? Уажә ирбазма ҳабацәа ахы? Ҳаҵагылоуп убираҟ, Идыр, йейгъьу хьыдз-лапшала хӏа хӏапсы. Ахаша Гәдоуҭа араион ҳцатә, ауаагьы ауи апхъала ирахӏҳәхьан, аԥхьарҭақәагьы дара-дара иаалырхитӏ, иаарщтитӏ. Гәдоуҭа араион йыгӏвбахауа Гәҭанай аԥхьарҭа апны акӏвпӏ апхъагьи йахӏчпаз, ужвыгьи йара ауаъа. Дара бзита, аԥхьарҭа бзикӏ акӏвпӏ, аԥхьарҭа цқьапӏ, идыршӏыцхаз аԥхьарҭапӏ. Амщтахьла идиректоругьи хӏа дхӏхьаквлагӏвпӏ, Къарапагәа дауапӏ, рысҭаргӏа Людмила лакӏвпӏ. Акӏвпӏта ауаъа йгӏадгылыз 110-гӏвкӏ аъара йнадзитӏ, апхьагӏвчва 110-гӏвкӏ надзитӏ. Ауат йрыуата, ну, арагӏвшара гӏачважватӏ, апхьацӏхӏвараква схӏвапӏ, бзидздза ауысаква йгӏарыпхьатӏ, бзита йгӏарыпхьатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ауи амш ахаша амамыр амш хӏва закӏ рымапӏ дара Апсны ныҳәамшкӏ. Ауи йаквшвун, ауи ахъазла мачӏкӏ йдрыпшдзатӏ, анкъвакъвра гӏвацамкӏва йгӏанымхауата, апхъапхъа хӏвыхӏвква, диква джьакӏы рчпакватӏ, ргылчӏвквакӏ закӏы рчпан, пшдзата йгӏахъыртӏытӏ. Амщтахьла ачкӏвын-чкӏвынква йапхъахауа гвып рыцӏа йцӏбакву гӏапхьан, мачӏкӏ тшпырщара тшамырпсахра ахъазла закӏ гӏвба ашва дара апхьагӏвчва наква анкъвакъвра йалаквамыз йархӏватӏ. Аквтанайква тшанырпсахуаз йагьи ауаса йпшдзахатӏ, йгӏапхьатӏ бзита, йгӏанымшауа гьаъам, мачӏкӏ гӏашӏанакӏуа, мачӏкӏ йацкӏлапшуазгьи аъапӏ, ауат хӏшагвынгӏвыз ауи акӏвпӏ. Финал апны ауи апш гьаъазлушым, йаъазлузтын финал йнайуа абари йацкӏлапшуа аджвыр гӏашвылалзтын, ауи ахъазла штраф баллква алырхуштӏ, швгӏапхьа, йшвчпаквауа ауи дхӏырдырын хӏгӏайхтӏ. Бзи чкӏвынта, бзита, дара бзита йалгатӏ. Ауаъа йащтагӏайуа атшын, амтшын шабгу, амш шабгу йгӏагатӏ. Йащтагӏайуаз атшын йара ауаса Гагра район хӏатагӏайхын. Ауаъагьи йара ауаса ргылчӏв Сидрум ашваквагьи ла йгӏалагатӏ, дара программа чкӏвынкӏгьи рчпан, асасчва гӏайтӏ дырхӏван. Амщтахьла асабиква хӏрыздзыргӏвытӏ. Ауаъа рыцӏа темала йгӏалырхын, айсра, амамыр йазынархауагьи, дара рымш йшаквшвушыз апш, арыла сентябрь ацӏыхъва йшбергьльу апшта айгӏайра амш акӏвпӏ. Ужвы апхьартаква зымгӏва рпынгьи сентябрь ауацӏа ауи айгӏайра йазынарху темала дасу дызквшвауа акӏы йчпитӏ. Абари апшта йдрыхӏазырквуз агьиквазгьи джьакӏ хӏдырбатӏ. Ацӏыхъван хӏрыздзыргӏвытӏ, швабыж бзита, дара йугвапхушта йаъапӏ. Йсгвапхаз датшагьи закӏ аъапӏ. Гагра район апны акӏвызтынгьи, Гәдоуҭа район апны акӏвызтынгьи, арайон апны арыпхьарала аунашвахъцӏагӏв, РОНО рхӏвитӏ, ауат апхъа йшаъаз апш хӏа хӏпны, аунашвахъцӏагӏв анаъагьи араъагьи йаналагуз йгӏайын, йахӏыдзхъачӏван, йырчпуз рбатӏ, йыргвапхатӏ дарада. Акӏвымкӏва хӏаргьи адиректорква ажюри йалахӏцӏан. Йшызбазла, дара пшдзата, дара бзичкӏвынта йакӏвшатӏ. Ауыса апхьагӏвчва гӏвбызшвакӏла, абазалагьи апсыуа бызшвала йгӏарыпхьун ауысаква. Закӏы-закӏ барезын йгӏазхӏрыпхьаз, апсуа бызшвала йгӏапхьатӏ, апсышва рхӏвитӏ даргьи, йгӏапхьатӏ, ну, закӏы-закӏ ансхӏварагӏан, астудентква рпны гӏвбагьи хпагьи анкъвакъвра йаламкӏва, вне конкурса шырхӏвауа апшта, йауашызтын рхӏван, джьукӏгьи йгӏапхьатӏ, ауаса йыргвапхитӏ, йыртахъыпӏта йауаштӏ хӏхӏватӏ, йгӏахӏрыпхьа, йгӏахӏымрыпхьа. Ауи амщтахьла ргвы цхӏитӏ асабиква, сидырума, джьара йгӏашӏанакӏызтын, джьара ргвы чвгьата йыцӏалызшва, арса йчӏвыуашым ухӏвауата, рылаква йгӏалалитӏта. Ауаса йанаъазара ауи пшдзата, йатахъыта, бзита къару аквдрыдзуа тшаздырхӏазыртӏ. Ауи цкьапӏ, ауи йазхъарцӏитӏ, ауи бзипӏ. Абабара, Асабиква анабабара хӏара йгьхӏапшым ауат. Хӏабабатӏ, хӏайчважватӏ, хӏуыс хӏбан, хӏалыцӏхтӏ, рахӏа йанбзиугьи угвы йгӏатахитӏ, закӏ анатахъхара уабайаух, дагьийитӏ. Арат асабиква ргвы цкьапӏ, йшабабаз апшта, ауи хысквша, пщысквша цицитӏ уахьчӏва йъагӏадзазгьи. Сальам швъазтынгьи, ужвы сальам швъагьи телефонла йайчважвауа, йзынйаз зымгӏва рдыритӏ ауи ачкӏвынчваква хысквша цӏуата йаъакваз ахӏвссаква, ачкӏвынчваква зымгӏва. Ауи угвы йахъвитӏ, ауи угвапхитӏ йаргьи. Йхӏкӏьакӏьуазтын, хӏапхъахьыла рыцӏагьи ауацӏахӏхра хӏтахъыпӏ. Ауи закӏы йыгӏвбахауата хӏшайчважваз ауи акӏвпӏ, апсуаква йгӏайуа гӏвуысакӏ йгӏахӏрыхвититӏ йапхьарныс. Азакӏы рыбызшвала, азакӏы абаза бызшвала. Азакӏ апны мачӏкӏ рыцӏа швуысква муазтынгьи, йыгӏвбахауа швгӏатнагахпӏ, ауи абазаква йгӏарыквухырквын асабиква, шва швуыс рыцӏа йбзипӏ хӏва, ауи шврыхӏазырта закӏы-закӏ аныгьи арыгьи йауашуа, йауаштӏ, ауыла хӏагвынгӏвытӏ. Хӏапхъахьыла ужвыгьи йшатахъу апшта йакӏвшауата, йхӏзычпауатагьи ауата йхӏзауацӏыхуазтын дара анкъвакъвраква, хӏгвы йту ауи акӏвпӏ: йара уысакӏ, абаза уысазтӏ, апсуа уысазтӏ, агӏвыбызшвакӏлагьи хӏгӏапхьауата йшхӏчпуш. Тшакӏ ухӏвушызтын, абаза уысаква апсуала, йгӏазпхьуш апсуала йатаркӏитӏта, хӏсабиква абара йаъакву хӏыбызшвалагьи апсуалагьи йгӏапхьитӏ, ауыла йгӏайквуагьи йшыртахъу, йыртахъузтын абаза уыса гӏалырхгӏатӏ, йалыркӏыргӏатӏ апсуала, йшдахъызтын дара рчӏвква, дара руысагӏвчва руыса гӏалырхитӏ, абаза бызшвала йатаркӏитӏ, ауат гӏвбагьи араъагьи гӏапхьитӏ. Ауигьи ара аргванра апны чӏвырхъакӏ, хӏыхъвуш чӏвырхъакӏ акӏвызшва йгӏабитӏ, ауи хӏазынхуштӏ хӏапхъахьыла. Ужвы, Аллахӏ йхӏвузтын, октябрь ацӏыхъва абара афинал хӏчпарыквын, ацӏыхъва йазнакӏкӏваштӏ. Абаза бызшви литератури рфестиваль айгӏайыгӏвчва цӏаста йакӏвшалауа Тобыль Тольыстан йахьазынкъвызгауа апхьараква рпны йрайхӏвахӏвхитӏ, асогӏаква рквнадыргахитӏ. Фестиваль уыс бзи щарда гӏащтӏнахитӏ. Ауи арт анкъвакъврагьи йахъазым, ауаъа мастер-класс зырхӏвауагьи аъапӏ, анкъвакъвраква, ауыса апхьагӏвчва, амщтахьла алацӏара зыгӏвквауа, олимпиада, датшагьи ауат зымгӏвагьи Тобыль Тольыстан йахьазынкъвызгауа апхьаква рыла йалхӏыргахитӏ, ауи апны зымгӏва дасу йгӏайынхаз рахӏхӏвхитӏ. Ауи сынчӏва ауи атагӏадзахитӏ, ауи анхӏчпалауа сентябрь, октябрь акӏвпӏ, октябрь ацӏыхъва, сентябрь, октябрь аквтадза апхьартаква район агьиква дара рыцӏа йагъькву ауат аноминацияква зымгӏвалагьи йгӏалырхитӏта, швъа хӏзыгӏарщтитӏта, октябрь ацӏыхъвадза йа ноябрь йапхъахауа амшква, ауи асабша шаквшвауа, апхьарта мцара хъара ахъазла Черкесск йжвицхауа апхьарта Зули лпны йхӏчпитӏ арт асквшква зымгӏва. Абызшви алитератури йазынархата асквш 2014 йгӏашӏарышвтан сисквша йакӏвшауа Тобыль Тольыстан йахьазынкъвызгауа апхьараква хӏбзазара йахьабза пшдзахатӏ. Ансисквша абаза бызшви литератури рфестиваль рыцӏа-рыцӏа тшауацӏнахуа, абызшва йапщылу азцӏгӏараква, йгӏанарыцлуа абаргвыраква рырхъйара йащтата нхара щарда архъйитӏ. Апшыгӏвчва хьапӏаква, ауыла уахьчӏва хӏнатра алхӏыргитӏ, сара бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа пщашадза.